Estamos con María. en la cebo. É na cebo. Nacebo. Nacebo de Cangas. Eso é. Es. E a María é a máis famosa por toda a contorna, que é a máis famosa que o santuario. Bueno, como ya tan conocida en Cangas, María? Porque mira, toda a vida vendía día villanas por Cangas. Polos pueblos tamén. Por los pueblos. E a uh, en Cangas pasei má frío que un mono. Porque é moi é moi fría que chavita. Porque mira, estaba en la calle, delante del cine, delante del zaico. ¿Y a qué vendías? Avellanas, patatas. Uy, de todo. Pipas. Y después, aquí en Acebo tienes también la, el quiosco La Ceba, o se vende sí. todo, todo lo de la Santa y a todo. Todo, vendo de la Santa, vendo avellanas, vendo rosquillas, vendo de todo. ¿Qué tiempo tienes, María? 76, cumplo el 19 de marzo. Non tan feito. 77. Feitos. Non tan feitos. Total. <laughs> e a que te digo eu? E a natural ya de Bicharín. Bicharín, sí. De Bicharín. De Bicharín. Pero foste casada pa Fonseca. Sí. Bueno, foi casada pa Fonseca, compramos unha cabana e al marido un pazcan e fadía madreñas. Era madriñeiro. Era madriñeiro. E hacía las madreñas moi ben. Pero antes de los dos años quedé viuda. Eso xa lo sei. Morió de leucemia. Moriu. Mm. Entón, ah, pois pues xa fixe na casina allí en Fonseca e a hoi soi na vicina como os demás. De Fonseca. Sí. E sigues sigues a Iquina Cebo? Siempre. A Iquina Cebo sigues? A Iquina Cebo, eu que sei, os años que llorei. Así que tocoute ver a quechas rumerías que había aquí na Cebo, día da Cebo, que oh, se xuntaba xente... Oye, romerías e a palos. E a palos? E a palos. Aquí tiñan había unas quimeras de óleo. porque venía gente de todos los pueblos eh, todos los pueblos subían ¿Cómo? antes no había carretera Dime que hago un día mene déjamelo a mí déjamelo a mí ahí se lo lo quitado ahí se lo he quitado aunque está subiendo ya anda. subían de todos los pueblos ya ya cómo era aquello que hecho eh, que me decías de eh, los serranos mira en el cielo manda Dios en la tierra los gitanos los no campo la cebo mandamos los serranos ¡Ey! y echaban un grito y atacaban los ramos Aquí vinían de los pueblos y a, can, cantaban el ramo a la santa. Cantaban el ramo, de cantar el ramo aquí. No vi más que las de Tres Monti y a las de Villarín. Las de Vicharín. Las de Vicharín, las del todo pueblo. Eso. Las del todo pueblo, sí. ¿eh? Sí. Y armaban quimeras y a, venían los vaqueiros también. Oy, que meiras. Oye, pues sabes que los vaqueiros, mira la edad que tengo. Y así cosas de los vaqueiros y a los vaqueiros. Aquí no los vi. ¿Sabes dónde vi los vaqueiros? En el puerto. En el puerto, ¿eh? Porque yo tuve de caser allí unos años y en el puerto fui donde... En Chaitariegos. Sí, en Litariegos y vivían en Brañas. En Brañas había vaqueiros. Sí, claro que Hombre, y, a, y a eso no hay moitos años todavía. Ahora yo las vacas tienen... Tengo yo que pasaban las vacas por aquí para pa la Cibal. ¿Para la Cibal? Eso es. Y a so, sí, a eso tengo lo mismo. Y, a, ya... Cuando entras aquí en santuario, que se ven brazos de cera, e a piernas, e a vacas, e hasta gochos, eso que a que lo trae la xente. E a roupa, eso é es un ofrecimiento. Ya ofrecimiento? Ya ofrecimiento. Tú se ofreces, dices, pues, tengo un pie malo, que nde un pie malo, mano, ou lo que sea. Ou lo que sea. E a dicen, oye pues, mi si me ofrecerlo aquí a la Virgen. E entonces ponen un coso desos de, de cera. Pero vou contarte unha cosa moi interesanta que se me olvide. Conta. Este verano pasado, pues hay una que tiene en la tienda aquí del cura, que está ahí ganando el jornal. Y ya yo entré a poner unas velas que me dejaron cargadas. Sí. Y ya Aprender unas velas oye. para la santa. Dije, oye, yo paréme que en la iglesia que hago el mal. Y con eso dijo ella, como María Dios, sí, yo paréme que sí. Bueno, pues volví otro día y ya parecía a mí que olía muy mal. Y ya dije, oye, tú mira bien a ver si hay algún ratón muerto. Oye, si non podo dicir eso, non, non lo sí, digo. Sí, eh? sí, sí. Porque a mí vuelve muy mal na iglesia. Y ya dice otra, oh, María, entonces entramos. Dice, pues mira, ya é verdad. Y estaba al cura en ello. Y dije, oh, mire, venga usted comigo, Porque yo parezme que hay... Algo hai. Algún perro que da un zarrabo y está muerto aí. Fomos a mirar dónde ver las piernas y eso. Que así, sí. así, En aquella esquina. En aquella esquina. De... Coño, había una bolsa, había papeles de periódico, e aí eu, como moi lista, entrei en la primera, mira, non entro na bena iglesia que non me acuerde Sabes lo que había? Que había? Una pierna de cordero así de grandía, cuando la cortan así por arriba... Ofrecida. Ofrecida, pero está podre, como traen pero aquello. Pero como traen aquello, como ofrecida. Eso, ¿cómo traen aquello, pa ti, home. Y entonces, dixo, dixo, en oi, la vergen, pareme que un neno morto. Ui, que susto, Sebasti. Oye, conté que no salía de la iglesia. ¿Del susto? Y no, y a él también yo lo parecí cuando fui a <laughs> ¿Qué te parece si vamos a ver aquí a la gente del chigre con los que gastas muita amistad? Ay, muita, ¿eh? muita, muita. Y después miramos a ver si nos acordamos de algún cantar viejo. Bueno, algún cantar, pero no sé cómo te lo cantaré. Ayúdate yo. Vamos. Ah, bueno, como quieras. Pues venga. Todo lo que me mandes. <risa> <risa> bueno, María, ya llegamos. A ver, a la C. a la C1 ¿no? ya chegamos al tou chiringuito. Ah, eso es. Eh, al chiringuito. O meu chiringuito, que lo leo moi. Al tou chiringuito, al chiringuito de María. Eso es, ¿Eh? sí, sí. Bueno, pero pero queremos que nos cuentes, la que te acuerdes daqueta época, cando estabas en Bicharín, que vos xuntabais para armar aquellos baches que se armaban. Que días, días se xuntaba la gente? a la xente? Los sábados, los más. Los sábados, de noite ou a la tarde? De noite, de noite. De noite. Porque pol día trabajar. Home, vaya, de día había que trabajar, eh? E es. venían de outros pueblos. Uy, venían de Cobos, venían de Fontes de Vita, baixaban de Fonseca, de toda la de a redola. To... A veces inventaban unos palos. Venían de toda a contorna. Porque a veces comprometías dos. Sí. E eh. entonces había palos. Había que Había quimera, eh? Bueno, pero divertíase la xenda xa con quimera. Ai, sí, sí, eh? sí, sí. si, si. Se non había palos non había fiesta. Bueno, e a época, cuando vos xuntabais, los sábados, eh? En Bicharín, e en Fonseca era igual tamén. Mas pero en Bicharín era o poblo máis grande. En Bicharín era aún máis te tocou faer sí, sí, esto. Sí, sí. Cando vos xuntabais, que era lo que se baixaba? Poi, oh, bailabase la jota, bailabase el rebudixo, bailabase el encaneao, bailabase el balse, Non sei que máis. Bueno, ya diximos moitos. La jota. Non, moitos non. Si, sí, si, sí, la jota, le La jeringosa. La jeringosa, el rebudixo, Eso. el valse. El valse. Había moitos, había moitos. Vamos a ir acordándonos pouco a pouco de cada uno. Vou ir yo diciéndote, eh? Si. Sí. Audándote un pouquinho. Todo o que queres. Todo o que podamos. E a lo a... que podas díxete. E a... Para empezar, podemos acordarnos de como era o son del rebudixo. A ver. Río grande, río grande, río de tantos colores, tantos como lleva el río, tantos son los mis amores. Ay la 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 la

la la la la la la la la la la la la la la la la con este son. la la Sí venga para que la la lo la bien. Dicen que tus manos pican para la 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 la

que está encima de la torre viene un aire y otro aire y a las dos les corresponde ay la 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 el rebudishu este es el ya esto dando vueltas garraos sí mira esto yé Fais un corro Fais un corro un carro con... Pero, madre, boa parte, ya un roto más. Y entonces queda uno dentro. Queda un mozo ou queda una moza. Dentro del corro. Dentro del corro. Y entonces veis a, a sacar uno, uno de aquel corro. Uno del corro y abas para el sí, medio. Que, que ya... No, non, ya sé. Sí. Voy a decirte cosa, pero no. Y entonces bailas, según estás bailando así, bailando dando vueltas. Dando vueltas. Pues tienes que trocar la vuelta. Bien. Una vuelta para aquí. Y a otra para allí. Eso. Y otra para otro chavo, Y a otra para otro chavo. <laughs> y este al Sí. Este al rebudillo. Este al rebudillo. Bueno, ya tiene un son bien guapo, ¿eh? Bueno, yo ya te lo hiciera otra vez. Y ya lo sabía, pero la gente que no está viendo por la tele no lo sabía, ¿eh? Ay, que bueno, bueno. Eso, estoy para a xente que non está vendo, <laughs> para que aprendan os sones de María. ¿Y a que queres ahora? si ¿Sí? no va? Bueno, ya contamos del <laughs> rebudixo un pouquinho. Eso. Ya podemos a verse si no sal, vamos a verse si no sal. Eu quería que me cantaras un cantar chargo que se cantaba, que é este de la Montera, eh, e eh, okay. al Sombreiro. Ah, sí. Sabes cual ya. Mira, ya agora. Hermosa paloma blanca que vengo a verte de noche. asomate a la ventana si no tienes conveniente y un conveniente ninguno pero ahora estoy acostada y no tengo la costumbre de asomarme a la ventana si no sabes el camino vuelve por donde veniste el camino donde viene el camino donde vine, lo estoy viendo desde aquí. Lo que quisiera llevar, esa rosa junto a mí. Esta rosa no la llevas, que otro la pidió primero. Lo que vas a llevar, majito, calabazas en el sombrero. Yo sombrero no lo tengo,